Yuhu, kita buka lagi kartu Pokemonnya. Kali aja hari ini hoki. Kali ini aku mau buka kartu Pokemon itu ada 2. Nah, kita lihat ya isinya itu apa aja. Dapat Lapras. Lumayan banget, 85.000 guys. Yuk cek lagi, semoga dapat lagi yang bagus. Dan dari tadi jelek-jelek semua ini. Ya, nggak ada kayaknya. Lumayan lah dapat Lapras.